Pamiarsa, Dinas Pertanian Kabupaten Tabanan marencana tedun ka lapangan antuk nyelehin tur nilikin kesehatan hewan pamekas bawi ritatkala rahina penampahan Galungan. Puniki kamargiang antuk mastikayang bawi ten madaging pinyungkan tur aman. Kasi Kesmavet Pengolahan dan Pemasaran Dinas Pertanian Tabanan, Ni Luh Putu Karyati maosang, panureksan hewan pacang kakawitin ring rahinane mangkin tur benjang tanggal 15 sane kalaksanayang olih petugas ring soang-soang tingkat kecamatan ring Kabupaten Tabanan antuk 16 diri petugas. Petugas pinaka dokter hewan sane sampun madue SK saking Pemerintah Provinsi Bali. Artosnyane petugas madue kewenangan antuk nureksain. Pamarginnyane, petugas ngacak sajeroning nureksain makudang genah pemotongan hewan ring soang-soang kecamatan tur kamargiang antuk kalih tahapan luire sadurung pemotongan antemortem miwah pasca pemotongan hewan postmortem antuk nureksain isin tur paukudan hewan. Tetujonnyane, mangda daging sane kaajeng krama tatkala rahinan nenten madaging bakteri utawi pinyungkan. Ring galah punika taler ngwedarang komunikasi, informasi dan edukasi KIE sajeroning virus African Swine Fever ASF utawi flu babi Afrika. Paiketannyane taler mapangapti yadiastun pakibeh virus flu babi sampun matilar, nanging krama mangda tetep waspada ring kawentenan inucap tatkala ngolah daging bawi. Bakteri sane patut katureksain marupa cacing sane wenten ring hati. Tios punika patut kaselehin pisan ring jeroan bawi yening sampun mawarni pelung utawi gadang mangda sampunang kaajeng. Salami puniki, sane sadurungnyane sampun mamargi kakantenang durung naenin kapanggih pikobet inucap. Yadiastun punika nanging patut pisan katangarin. Asapunika taler ring genah pemotongan bawi nyanggra Galungan rauh mangkin, kawentenan bawi sayan kirang yening saihang ring warsane lintang, napi malih populasi bawi sayan tedun. Manik Bisnis Bali nguningayang.